Wid i ɣ-d-isellen anda ma tellam, azul fell-awen. Aql-aɣ akka tura deg yiwen n lluzin, gar lluzinat n Sonatrach, di Ḥasi Mesɛud. Lluzin-agi d aqdim, di 79 i yeldi, d Izzayriyen akka tura i t-yesselḥawen. Yelha-d s usuffeɣ n isufar yemxalafen n ṣṣehd. D yiwen gar imukan ar wanda ad d-yerzu ar ɣur-s yemḍebber amezwaru neɣ uneɣlaf amezwaru, Mass Aymen Ben Ɛebderreḥman. Lluzin n uṣfi n lpitrul di Ḥasi Mesɛud s lǧehd n 1,070,000 liṭun deg useggas, d yiwen gar lluzinat iqdimen deg uḥric-agi n ṣṣehd i d-yuɣalen ar ifassen n tmurt-nneɣ mbeɛd ṛṛay-nni n tririt n uselḥu n ugerruj-agi yellan gar ifassen n Fransa ar tmurt-nneɣ di 1971. Merra ay tetteḥwiǧi tmurt-nneɣ deg wayen yeɛnan isufar n ṣṣehd, yettili-d usufeɣ-nsen di lluzin-agi d-ittkecmen lḥerǧ atrar n uxeddim, yenna fell-as Ḥemmac Samir, d yiwen gar yimḍebbren n lluzin-agi. Tayi la raffinerie qqar d taqdimt, d tajdidt. Taqdimt par rapport le démarrage-ines da deg 79. Tajdidt par rapport ɣer yisem-is, ɣɣaren-as la nouvelle. Iwacu i s-ɣɣaren la nouvelle? Ɛla xaṭer deg lweqt-nni tella RHM 1, tella la raffinerie i yeǧǧan Iṛumyen. Donc xedmen tayini à l'époque. L'unité ayini-nneɣ tettriti 1 million de tonnes de brut deg useggas, tproduizi-d 400 000 tonnes gasoil, tproduizi-d 72 000 tonnes l'essence sans plomb, kérosène tani 72 000 tonnes kérosène i useggas. D ṣṣenɛa ɣef i d-yenna Mass Ḥemmac teḥwaǧ tamusni meqqren, d ayen i yesɣarayen iɣerbazen n uḥric n ṣṣehd di tmurt-nneɣ, wigi imi yeldi ugraw n Sonatrach tiwwura-s ad xedmen di tkebbanit-agi tameqqrant. Aql-aɣ 100% des Algériens i yesseddawen lluzin-ayini. Ffɣen les anciens-nni, les retraités-agi, tura ṭṭfen-tt la relève tajdidt-ayini, les jeunes universitaires tura, tleḥḥu le plus normalement du monde, ma sha Allah. Lluzin-agi i d-issujaden l'essence d lmaẓut d lkiruzan, d win i yettruḥun ar lwilayat n unẓul n tmurt-nneɣ. Dɣa aneɣlaf amezwaru Aymen Ben Ɛebderreḥman d win i yetturajun ad yerzu ar Ḥasi Mesɛud i lmend n umuli wis 66 n tlalit n tidukkla n ixeddamen izzayriyen di 24 février 56, akked umuli wis 51 n tririt n uḥric-agi n ṣṣehd ar ifassen n tmurt-nneɣ, ṛṛay yesɛan lqima deg umezruy n tmurt-nneɣ. Syagi si Ḥasi Mesɛud, Ḥasan Saɛudi, Radio Tis Snat.